Quand Benita a ouvert les yeux. Sous le grand manguier de l'Uvingy, quand la brise du soir vient caresser les visages, les anciens aiment raconter des histoires qui éveillent l'âme. Ce soir-là, Mzekalala, le conteur du village, se leva lentement, s'appuya sur son bâton sculpté et dit : « Mes enfants, écoutez bien. L'amour, ce n'est pas toujours la lumière du jour. Parfois, c'est une nuit trop belle pour qu'on veuille y voir clair. Mais quand on ouvre enfin les yeux, on découvre ce que le cœur refusait de voir. » Benita était une jeune femme à la peau couleur de miel, aux yeux profonds comme les rivières après la pluie. Elle rêvait d'un amour vrai, d'un amour qui danserait avec son âme. Dans ses prières, elle demandait à Dieu un homme de paix, un compagnon de route, un cœur sincère. Puis un jour, il apparut, Kito, le musicien. Un sourire éclatant, une voix chaude, des doigts qui faisaient parler la guitare comme une brise d'été. Il semblait porter en lui la promesse des jours heureux. Dès qu'il la vit, il dit : « Toi, Benita, tu es celle que j'attendais depuis toujours. » Et Benita y crut. Elle crut de toutes ses forces, comme on croit à un miracle. Les semaines passèrent, douces comme des couchers de soleil. Kito lui écrivait des chansons, lui envoyait des poèmes griffonnés sur des bouts de papier. Benita vivait dans ce rêve comme dans une danse. Quand il souriait, elle oubliait tout. Quand il se taisait, elle cherchait à deviner ses pensées. Ses amis, un soir, l'avertirent : « Benita, fais attention. L'amour ne doit pas t'aveugler. Ne le vois pas comme tu veux qu'il soit, mais comme il est. » Mais Benita répondit en riant : « Vous ne comprenez pas. Il a ses défauts, oui, mais il m'aime sincèrement. Et moi aussi, je l'aime. » Peu à peu, les fissures apparurent. Kito devenait nerveux, jaloux, parfois cruel dans ses mots. Il s'agaçait de tout, puis revenait avec des excuses et des larmes. Et Benita, douce, le pardonnait toujours. Elle pensait que la patience finirait par le changer. Mais chaque pardon creusait un peu plus son cœur. Un soir, il lui dit : « Tu ne comprends pas mes rêves, Benita. Je veux être libre, libre de tout. » Et pourtant, c'était elle qui se retrouvait enchaînée. Les gens du village commençaient à murmurer : « Kito a changé. Il ne chante plus pour Benita, il chante pour plaire aux foules. » Mais Benita ne voulait rien entendre. Elle se disait : « L'amour, c'est supporter. C'est croire. Un jour, il redeviendra celui que j'ai connu. » Elle ne comprenait pas encore que l'amour qui détruit la paix du cœur n'est pas un amour, mais un oubli de soi. Son léger de pluie commence doucement. Une nuit, le ciel s'assombrit. Une pluie lourde tomba sur l'Uvingy, comme pour laver les illusions. Sous la véranda du vieux bar, Benita aperçut Kito chantant pour une autre femme. Ses doigts effleuraient la guitare, et dans ses yeux, il n'y avait plus la moindre trace d'elle. Le monde de Benita s'effondra sans bruit. Elle rentra chez elle, trempée, silencieuse. Elle s'assit devant le miroir, ce miroir qu'elle évitait depuis longtemps. Et pour la première fois, elle ne chercha pas à se coiffer, ni à s'embellir. Elle se regarda simplement, longuement. Et dans ce reflet, elle vit la vérité, elle n'avait pas aimé Kito. Elle avait aimé ce qu'elle espérait qu'il soit. Les jours suivants furent silencieux. Benita arrêta de répondre à ses appels. Elle reprit ses pinceaux, recommença à peindre, à marcher seule jusqu'à la rivière. Le matin, elle écoutait le chant des oiseaux sans attendre qu'on l'appelle « mon amour ». Et dans ce silence, elle se redécouvrait. Un matin, elle écrivit dans son carnet : « Je ne veux plus aimer avec des yeux fermés. Je veux aimer en regardant, en comprenant, en choisissant. » Des semaines plus tard, Kito revint, penaud, tenant des fleurs fanées. Il voulut la reconquérir, lui chantant encore ses vieilles chansons. Mais Benita ne pleura pas.
Elle sourit doucement et dit. Tu sais, Quito, j'ai cessé de t'aimer le jour où j'ai appris à m'aimer. L'amour lucide vaut mieux que l'amour aveugle. Et moi, je choisis de voir. Quito resta là, sans voix. Il comprit que cette fois, ce n'était pas une colère. C'était la paix. La vraie. Depuis ce jour, on dit que Benita marche dans le village avec une lumière dans les yeux qu'aucune douleur ne peut éteindre. Quand les jeunes filles lui demandent comment on reconnaît le vrai amour, elle répond avec douceur. Le vrai amour ne te demande jamais de t'éteindre pour qu'il brille. Il éclaire, il ne brûle pas. Il grandit avec toi, il ne te diminue pas. Le temps passa sur le village de Luvingy comme un vent patient. Les saisons se succédaient, et Benita n'était plus tout à fait la même. Elle avait appris à vivre autrement, lentement, simplement, avec le cœur apaisé. Chaque matin, elle allait au bord de la rivière pour peindre les reflets de l'eau. Ses toiles, autrefois sombres, étaient maintenant baignées de lumière. Les femmes du village disaient « On dirait que la paix a trouvé un visage ». Mais au fond d'elle, Benita n'avait pas fermé la porte à l'amour. Seulement, elle savait désormais qu'il devait venir autrement, sans chaîne, sans illusion. Un jour, alors qu'elle exposait ses peintures sur la place du marché, un homme s'approcha. Il s'appelait Malik. C'était un instituteur venu du village voisin, un homme calme, au regard clair et aux mots simples. Il s'arrêta longtemps devant ses toiles, silencieux. Puis il dit doucement. « Vos couleurs respirent la vérité. On sent que vous avez traversé quelque chose, et que vous en êtes revenue plus forte. » Benita le regarda, surprise. Peu d'hommes avaient su lire son âme aussi vite. Elle sourit, un peu gênée, et répondit. « Parfois, on doit se briser pour apprendre à se reconstruire. » Ils se mirent à parler, d'abord timidement, puis comme deux rivières qui se rejoignent. Il ne lui promettait rien. Il ne chantait pas sous la lune. Il écoutait et c'était déjà beaucoup. Les semaines passèrent. Malik venait souvent lui rendre visite à l'atelier. Il lui apportait du café, lui lisait des poèmes anciens. Mais surtout, il ne cherchait pas à la changer. Il la laissait être libre, entière, vraie. Un soir, alors qu'il marchait près de la rivière, Malik lui dit. « Tu sais, Benita, aimer, ce n'est pas se fondre dans l'autre. C'est marcher côte à côte, en gardant chacun sa lumière. » Benita sentit une chaleur douce lui envahir le cœur. Ces mots simples valaient toutes les chansons du monde. Pourtant, une part d'elle avait encore peur. Elle craignait de revivre la douleur d'avant. Alors un soir, elle lui dit, d'une voix hésitante. « Malik, j'ai aimé avec des yeux fermés. Et j'ai payé le prix de mon aveuglement. J'ai peur de recommencer, même si ton regard me rassure. » Malik posa doucement sa main sur la sienne. « Alors, aimons les yeux ouverts, Benita. Sans promesse éternelle, mais avec vérité chaque jour. » Dans ce silence partagé, elle comprit que l'amour n'était pas un rêve à poursuivre, mais une présence à accueillir. Les mois suivants, Benita et Malik avancèrent ensemble, pas à pas. Ils s'apprirent, se respectèrent, se laissèrent respirer. Leur amour n'avait rien de spectaculaire, pas de serment sous les étoiles, juste une paix profonde, un sourire chaque matin. Et souvent, quand elle peignait, Benita se surprenait à murmurer. « Ce n'est pas lui que j'ai cherché toute ma vie, c'est moi, que j'ai enfin trouvé. Et parce que je me suis trouvé, j'ai su le reconnaître. » Sous le grand manguier, Mzekalala conclut en souriant. « Vous voyez, mes enfants, même les cœurs brisés peuvent fleurir à nouveau. L'amour lucide ne vient pas combler un vide, il vient compléter une âme déjà debout. Car celui qui s'aime avec clarté finit toujours par aimer juste. » Et tandis que le feu crépitait doucement, le vieil homme ajouta. « N'ayez pas peur de voir ceux que vous aimez tels qu'ils sont. Car c'est dans la vérité du regard que naît la beauté du cœur. »